A teraz, proszę Państwa, następne wielkie nazwisko. Joanna Rawik. To, no, co taka cisza? Proszę Państwa, ja pamiętam, że przez całe długie lata, jak śpiewała Joanna Rawik, to wszyscy krzyczeli w domach, w milionach domów krzyczeli: Joanna Rawik, Joanna Rawik, i wtedy tumult się robił i wszyscy walili do telewizorów. Także to były takie utwory, które nas kształtowały, które kształtowały naszą wrażliwość. Zaczyna się koncert od romantyczności według Poloneza Asdur Chopina. To jest wspaniała pieśń, która trwa w nas przez całe dziesięciolecia. Dużo ich było. Nie chodź tą ulicą, mamy za mało siebie dla siebie, nie z każdej mąki będzie chleb. Wszystko to w nas żyje, prawda? Niczym się nie różnimy, po co nam to było. To są sztandary pani Joanny Rawik. Chciałbym, żebyście Państwo przeżyli wielką przygodę kulturalną i intelektualną, oglądając, słuchając i podziwiając panią Joannę Rawik. Zapraszam. Romantyczne to pojmować tylko tak, jak pojmuje niebo ptak, drzewa wiatr. Romantycznie znaczy kocham ty i ja, znaczy Chopin wielki gra, pocałunki, bicie serca i akordy. Kocham świat za zasłoną szarych dni, choć nie zawsze umiem żyć w uśmiechu łzy. Kocham świat, gdy przychodzi mi na myśl, może kiedyś go zabraknie i ostatnie z moich pragnień, z moich marzeń się nie spełni. Romantycznie to jest szukać nowych praw, to jest zdobyć jedną z gwiazd, niech rozpali świat. Romantycznie znaczy gorycz trudnych chwil, znaczy tysiąc przebyć mil, by odzyskać, by przebaczyć, by zapomnieć. Kocham świat za uczucia pierwszy szal, choć wspomnienie młodych lat w radości żal. Kocham świat, Fryderyku, powiedz sam, ile szczęścia można znaleźć albo wcale. Żadnych pragnień, żadnych marzeń, co się spełni. Romantycznie to jest wierzyć w urok chwil, to w porywie szukać sił na zwyczajne dni. Romantycznie znaczy więcej niż ty sam, niż zrozumieć wprost się da. Nieprzytomnie, nierozsądnie, romantycznie. Kocham świat za zasłoną szarych dni, choć nie zawsze umiem żyć w uśmiechu łzy. Kocham świat, Fryderyku, jak i ty, lecz tak nigdy nie wyrażę tej miłości. Tyle pragnień, tyle marzeń, niech się spełni.